Yes, yachalarais. Welcome to the Port Diaries with Ubiza Wabantu. Yeah. All right. Phela tati kunjani? All right, mntanam. Yeah, I'm Dabo. Hey, ekugqibeleni waze wafika. Hey, The Port talapha. Diaries. Kunini mebo lapha. Hey. So nervous. Yeah, right. To our listeners or viewers out there, since kufumanisa kuba abanye abantu kaloku xa bebukela apha bayayibukela nje bayayimamela nje bayeke izidlalele bangabukeli nevidiyo, so masithi sine-listeners ne-viewers. Okay. Yabo, ya masithi ke kubantu abangayaziyo abaqala utyhila inkqubo yanamhlanje, the Pod Diaries podcast ke abakufumanisa ukuba sithatha abangaziwayo sibenze baziwe, meaning the unknown to be known, okanye i-community leaders, abantu abenza umahluko elokishini kuhlaleni kwethu. Yeah, we're talking stories, real stories from real people, yabo, so that sifunde a lot. Asinamikosi, asigosipi thina, qha siyawaqhaqha amabibi somehow. Amabibi siyawaqhaqha kodwa ke smart nje. Right. Yeah, right. Namhlanje ke sine-artist, sithi i-artist okanye intoni, ungumculi intoni, i-artist, uyi-actress ne. So ufuna ugxila kweli cala lomculo because nasemculweni uyalanduka. Hey, umculo. Eh. Ingxaki umculo asebenzisa kakhulu. So okay. Actress. So all right. But nizakubuza nangomculo lo, so stress nizakubuza nangomculo lo. Right. Sinonathi. Unathi ke soloko sixabana ngefani yakhe. Okunathi ngumbando ifani yakho ne? Mbando. Okay, so intoni mahluko mkantsini mbando? Awukho umehluko ne but Okay. So akho mahluko yeke. Yeke. So mna benzile ngubani ngumbhalo. usile mbhalo. Wethu ndewala akho mahluko. Undiyeke ixesha elingako okuzongicela seku after inyanga ezi6 ba hayi ndingumbando. Right. Yeah, anyway, so umama umbando ke apha ke uyi-actress. Yeah, uyi-actress yase stage. Unew kule industry ne? Yeah, fika. Cha. So useyi-present entsha, meaning unexesha ngakanani? Unyaka wesibini lo. Qale last year. Ayikhumbula inyanga. Grade obuku grade 10. Last year. Ngoku bulanduko, so wakhetha idrama. Idrama. But why ukhetha idrama? Yeah, idrama. Uyazazi ukude eculeni why ukhetha idrama? Because ubonakala nje ngumntana oshayi wena. Ndikhethe idrama because ndiqale ukuyithanda ndina-8 ne. I think if ndibukele lo show eTV ndizoya esipilini ndifike ndilinganise every character endiyithandileyo, so kona balani bawo no man ndifuna uzibona ndise-TV. Okay. I want to do this. So growing up ayingubani ilanduka i-favorite actor yakho xa yakhe ya-inspirisha eTV? Ndandithanda i-comedy, so which is Ice Cube. Or Friday. Yes. Friday after Kanj. next Friday. So along. Why uthanda comedy? That's why I'm done comedy. Wow, like why uthanda comedy? Kanti there's a reason for everything. So umzekelo, there's a reason why I thanda horror. Ndithanda horror. Why ngithanda thriller? Yabo. Now there should be a reason why. Because yahlekisa first of all. Uthanda ihlekisa. Yeah. Uthanda ihleka yitsho ke. I wanna be funa ba happy oko. So uthanda ihleka wena. Okay. So comedy, okay. So wena can you do comedy? Ndingathi ewe. Yeah, ndiyakwazi. Yeah, I can. Okay. So in terms of ilanduka, masithi because you're doing theater ne? And you're also doing film. So must say the theater wise. Must it okay? Let's try. I wanna make me understand ukuthi in kuzo zoyi2 AP eqombe nabo ubunzimana okanye you are able yephi nobunzimana kuzo zoyi2 yephi ithandayo kuzo zoyi2, because always
there should be one of them fumanise ukuba uyayithanda enye noko not that much. Yeah, ndithanda itheatre ne because i-short yeah Ifilimu yona. yeah ifilimu yona inde ne and also yo but ndithanda itheatre. Uthanda theatre. So so who is like sensitsho so iStube uthi inspiration yakho ne uthi inspiration yakho like inspiration. So if it was in up South Africa, let's up South Africa, if bengeku iStube uyabo bani apha South Africa benokulanduka benoku-inspire from South African actors? Awuzazi actors ubukela wapho nje ubukela kwi-TV ingxaki ndibukela phesheya most of the time so ubukela sestate. Oh, so you don't support local Mzansi? Hayi son, kodwa uyafuna usupportwa wena. Hey, don't you think that's unfair? Mamelaka, let's talk about your project. What are you currently busy with now? In terms of filming, like what are you shooting now? I'm shooting with Children of the Soil with Philippi TV. So i-character yakho phaa ngobani? Unozuko Tabata, the goddess. Why was it the goddess? Why? Because like waphethwe ndim thuba lo spiritually like izinto zabo zibonwa ndim like even no secrets. Okay, so unozuko Tabata intoni exactly? Uyintoni phaa ku-Children of the Soil? Intoni exactly? Like umzekelo landuko ungathi uyintoni? Ndingathi main character because kanjani okay. Like in terms of ba kakise more character le kanozuko like the background or anything else. Unozuko phane uthunyiwe ancestors kule family yakwaBhungane. Yeah. There's a message funeka isile kuMamaphayana which is ikhona uMamaphayana into ayenzayo ezomenza ba amoshe family. Yeah, into ayifihlayo kwabantwana bakhe nakumyeni wakhe. So mna ndithunywe ndisumyelezo kumama makalungise le nto ayenzileyo. Oh, intoni ayenzileyo? Kasirhalisele intoni ayenzileyo? I don't know. Awuyazi kwa wena? Kodwa message. Yemle message yoyisa kodwa awuyazi noba. But God message. So as long as God message. Yeah, I got message. All right. Into enzeka ke ngoku inje ne. In terms of le character yakho, it's your first TV character ne. What have you learned kuyo umzekelo? Okanye what was so challenging ngayo? Nge-character yam ndifunde uba okay nge-character yam okanye Nge-character yakho le kanozuko Tabata ewe. Ufunde ntoni kuyo so far? Intoni oyifundileyo okanye intoni oyibonileyo something obungayazi? Then you got to know it umzekelo. Because umuntu xa usenza i-character mos bakhona laa nto ufumanise ukuba just as uba ungena kulaa character then you get to learn a lot of things. Uyabona umzekelo. One of the things I think mhlawumbi nobuzifundile kuthakatha ithakatha character. hayi andivumi ngayo. Mna ndikulaa character ndifunde uba naba bantu baneziphiwo bayoyika like bayakwazi ukoyika abanasibindi oko but ke ngoku since bethunyiwe abana-choice funeke beyenzile because unozuko phaa uyemoyika mos laba mathunyelwe kuyo. So yeah. So in terms of ilantuka unozuko and then after ayithunyiswa into eyimessage kuwakwenza ntoni kuyo? Do you think uzawufa? Uzobuyela apha vela khona because akazalwanga uve wazisa I think fika So akazelwanga. kanabazali kanamama kanatata So akazelwanga. ubekiwe unozuko. All right. Now, it sounds like an interesting part. Okay, right. So how do you feel being casted into a film since and it's your first thing? Ukufika nje like say first main character. So how do you feel? Feel is anjalo.
yiyo le nto uphela usithi uyi-gorgeous. Yeah, because excited. Yeah, because like the excited. So awudluliswanga, it's like uyenziwe i-extra. Yeah. All right. In terms of tell us ke ngoku about wena ukhula ukhule njani, because sometimes yabona indlela sikhula ngayo sikhula differently, sikhula indlela yokuba umuntu xa ukusijongile andithi mhlawumbi unokhula kuthiwe uzoba ngugqirha, uzoba nguntontoni, uyaqonda loo nto. And then into ye-art I'm trying to understand ukuba maybe izoqala nini, but how did you grow up like? Nandikhulele emaXhoseni. Yeah, nandihlala nomama notata, nomama katata. So utata bebengaphangeli ngelaa xesha ngona na-8. Banesibukela i-TV soyi-2 ubona uba if mhlawumbi ndithi ndim lowa naye uba ndim lowa, then umntu ulinganisa i-character yakhe. So niyalantuka. Yeah. Umntu ulinganisa i-character yakhe, babona uba ndithetha kanje, baba ndithetha kanje, qha ndibona uba hayi mani ndiyakwazi uyenza le nto, ndiyakwazi then but ndayithanda kagrade ngona na-8, 9. Then ndazapha eKapa, kuza kwam eKapa yatshintsha loo nto, ndafuna uba yi-psychologist, ndayilibala into yedrama no-actor. Why psychologist? Ndiyafuna uba yi-psychologist. Why? Because I feel like itshomi yam itshomi emaXhoseni ne yayithanda ukuza kum izothetha izinto zayo mani. Umba okay, I'm good at counselling, was ndamkhanselisha. Ndinqalekile ukuba yi-psychologist for le nto ndikwazi ukhanselisha itshomi yam neengxaki zayo. Xa ndifika high school ndafika kuthiwa i-physics isusiwe, which is xa i-psychologist ndikube ne-physics. Then after isusiwe i-physics afika kuthiwa kukho idrama. And then ndaqonda uba okay, kakade ndandifuna uba yi-actress, so mandenze nantsi idrama, nantsi opportunity. So ke ngoku yanceda ingabikho mosela nto I-physics. So that uzawukhetha idrama. Buye lapho kakade ndandifuna uba khona. All right, mazenze so because it's so kind of funny that into ezininzi ufumanise ukuba awulantuki, awuzazi. Okay, name for me 3 male South African actors. Male. Ulo mntana okay, okay, ndifuna ubiza uba kuzalo ndi-right ne yaba lapha. Okay, uMamlambo. I'm asking Okay, their male real names. Their real names. Okay. Name 3 male South African actors that you know. Oh my goodness. Because you are an actress. Yeah. Yeah, so yeah. Okay, ndazi teleflashile bentwazi. Yini? Okay, ndazi hayi Ndwalibele. Ndwalibele manyana, isirias Ndwalibele. Okay, female. Okay, uMamlambo, manigama lakhe uMamlambo. But uMamlambo tatini. So ngicela ugaba character buzila. Female actors amagama abo. Okay. 5, 4, Ew. 3, 2, 1. Like, come on. Yo. You know why I'm asking this? I'm asking because it's so important. Umzekelo uyi-actor ukwazi ubazi abantu okokuqala ne. For example, one day there will be a workshop for kuza yi-actors ezi oMamlambo wabo. Uzawuthi nxa uzawuthi Mamlambo awuzothi Gugu awuzumbiza igama lakhe. Yebo. So into ezinjalo. So it's important, and then those people umzekelo, those are people that you should support and you should look upon umzekelo. Yaqonda? Same applies ngoku nelantuka. At the same time ngapha asithupa yakwazi. Yakwazi ba uyile goddess. Hey. Yakona kwazi.
ubungalijonga ndiyigoddess but oh. Yho. So it's important to go local. It's important to go local. Watch local stuff, local films, so that umzekelo, and then we must get used to the fact that ubukele even in film of masekuba zinabantu abangazwayo. You don't have to watch the whole thing of masekuba funeka iba nabantu abazwayo ukuze ukwazi ubukela, yabo. Yeah. So yeah, I think that's about it. So and then in terms of Ilanduka, do you think you're acting? Hello, what I'm trying to understand is that then what will happen next? Ndifuna uba yi-therapist. So yes, sofunda so when ukude cancellation kakhulu tati ndiyakwazi ungena kwi-situation yomntu ndirelate. Banongena kwezakhe situations. Ndiyangena mna siqu sam. Banongena kwezakho okusotela i-situations zakho xa kufumaniseka uba wena you good at usort i-situations zabantu. Mamam. Oh my God. So nguye umuntu okwazi ukulanduka. So uxela yonke into yena. Kodwa that's not 100% therapy kaloku leyo. 100% ifuna uxela i-stranger. Xela stranger soba grand. Soba grand stranger. Sobe sikujudge, sobe sithini. Mama wakho uzaxela lento ufuna uyiva wena. Ubuthi wena awuyangiqhela uzade uyakuqhela. If uthi hayi ndimebe wrong uzade ngobu wrong. Get you. Nanzo ke. Uxela i-stranger. It's important to tell a stranger. Ingade ucommit suicide nxa umgowe encwadi. So tell me this ilanduka the esikolweni ne idrama inzima in terms of incwadi uyibhala. Inzima. Ayikho nzima. Do you know idrama iqaleni? Do you know acting iqaleni? Ngo-18 bani? Andazi qale eGreek. Uqale ngubani? But drama, it's from a Greek word that yeah. Ufunde ulibala wena. But iqale eGreek tati. Okay. Not a problem. Ulibala kodwa uyazi. Anyway, okay, what I want to tell you is that in terms of ilanduka drama, you should inspire yourself kwa wena, yabo? Yeah. You understand? Support others so that they can also support you at the same time. Yabo? Yeah, yonke lo nto izitrembo usakula and all this stuff, and then other people will people must look up onto you. Bakhona abantu abafumase babona wena umzekelo babona no ya actor is a goddess, so they look up onto you. Bakhona abantu who get inspired by you. Do you think by inspired? I think ngihaloba nguwe. Ukhona batshoyo but ke wena noba banyaniseka batsho nje phambi kwam stuff. What if banyanise? Then we choose I am the real goddess. So ufumane kaphi ku Facebook, TikTok, unazo zonke noma so Instagram unto? Nazo. But unpost. Zonke ne. Awupost uzigcinele nto. Uzigcinele. Nxa itatine. Uzigcinele nto. The thing is ndiyaposta ku Facebook hayi kakhulu. Na ku TikTok. Nje kancinci. Yeah. So TikTok awenza ifeed endlini. So you don't want to be that TikTok famous. Awufuna famous on TikTok. Andifuna uba famous ngo-actor ne ndiyafuna uba famous ne but ke andifuni uba like ixela kuyo because of i-actress iyakwazi uduma iphinde iphelele. Yeah. Right, and then nathi xa sikubona phaa emall amakhaza mall upha uxwebile uhamba ngeflops. Never. Yayibona loo nto savele sihleke ndisithi awuyile shem. Yebo. Sibilikile umzalwane emasangweni. But asoze. Yiva. So ilanduka kawutsho ke tell me this ufumane kaphi ke ku Facebook yonke izindawo? Funa ku Facebook. Ungubani phaa ku Facebook? Okuhlelo vano. Hayibo. Kwaye ngoku kodwa unani? Ungubani kanye?
ndingunathi mpando ne but ke ngoku umakhulu wam wandithandela okuhle. Yes. Oh, so but alabhaliswa kwilanka yakho kwi-certificate sakho? Why not? Undithiye ngosendisenziwe certificate. Oh, yeah. So kwidombasi ngoku zasifaka? Awuzulifaka lo gama? Why not? Andilifuni igama elide. Right. Okuhle. Yintoni mahluko? 5 words okuhle, 6 words okuhle. Nathi 5 words is shorter. Okuhle then bekumbhando. So ku Facebook okuhle? Luvano. Why Luvano? Yo. Ininzi lento iyavela wena kancane. Ndinguluvano because okay. But ifanye family, kala be family le fan. Kwicala katatam. Inde ilapha. Ayicakiseki. Hayi. So okuhle Luvano ku Facebook and then ku Landuka ku Twitter. Yo, not ku Twitter man ku TikTok. Nathi mpando. And then abantu abaconfuseki ilento yakho okuhle Luvano Landuka ngapha. Bayabuza then explain. Hey, it doesn't make sense. Yeah, confused. That's why I'm completely lost. Oh, and then okay. And then uphinde kwenye ku YouTube ngubani ke Amanda bani ke Steinberg ngubani? Uneni igama lo YouTube. Nathi bando zonke. Oh, cha uhluke nje Facebook yedwa. Okuhle Luvano. Okay. Hayi ke. Okuhle ke ndiyakuva ke siswami enkosi kakhulu man osindwendwela apha namhlanje ngedrama ngedrama noko. So enkosi kakhulu siyakubonga ba ube nawo apha. At least no mhlambi i-classmates zakho zibukele and then they will learn a thing or two, yabo? Yeah, bantu abafuna ukwenza idrama. And ngale mistake yenu nina nisakhula nibale mistake kuba athi umuntu abone into emntwini athi nami ndiyakwazi uyenzela ngani ndifuna uba nje. Why nibawa? Why? Hayi. Niyabawa. Hayi. Why nibawa? Anifane nibawe mina. Nibawa nonke niyabawa. Why bantu bebawa? Because there's nothing nice ekubaweni. Why umuntu ebawa? Why you guys are bawist? Okay, inkosi kakhulu ke lathi. Okay. Yeah, for having us for allowing us to have you namhlanje. Bekumandi kakhulu uba nawo mbhalo Luvano. Mbhando. It's from Zimbabwe kodwa I don't know what does it mean. Echome come. Sike kongeza noba umzuzu we1. Zimbabwe chakisa. Then I searched atile fine. Kada uthini fine yakho umbhando? Akutsho ngibili ukuthini but it is from Zimbabwe. So I don't know what to do. So meaning yayo ayisearchang? No. What if it means a killer? Yabo, that's why I don't know. Because it was Zimbabwe, I came so sivali because like in umXhosa like I don't understand. Hayi. Not. Unezinto, une-secrets wena. Yo. Une-secrets ngenye imini ka ufuna uphinda uzapha ke ndike sike siyitsala sike siphande. Ininzi lento Zimbabwe. Luvano ngapha nangapha ininzi lento. Sizawuyazi ngenye imini. Enkosi ke sisi wami, enkosi kakhulu. They say I look like an idiot. Maybe it's the shit I be in, yo. Or maybe the niggas are idiots. Idiot. They say I look like an idiot. Maybe it's the shit I be in, yo. Or maybe the niggas are idiots. Yeah, they say I look like an idiot. I'm not crying, it's an onion. Now I wake up every month, looking angry like a demon. They say I'm not even a dope. When I'm on stage, I get bored. Yeah, girls ask me for notes. Yeah, I try to give them my code.